Yan, o, lahat. O, pak. O, ano pa? Yung ganon. Yan, yung ganon. Ganon. Ayan, okay. O, sumayo ka doon. Pasensyo ka, pasensyo. Oh, yan ang hilig ni Aaron. Sabi mo. Ganyan. Ganyan. Ganyan ka dapat, oh. Ayan. Ayan. Very good. Sige pa. Oh, harap. Harap din eh. Oh, yun. Oh, tapos ganon. Ganon. Ayan. Tapos bigla kang gaganon. Ayan. Mamemewang. Oops. Oops. Tapos, biglang magtututuhod na ganyan. Ayos. Bleh. Ganyan. Ayan, ang aming Aerona. Ano pangalan mo? Sexy. Ayun. Okay na? Oo.